Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini, wass akini, 16 yebrir 2022. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kan akka s lɛejlan, ur nettɛeṭṭil ara, qrib ad yaddan ccix. Donc, ad wen-iniɣ tamezwarut, ttsellimeɣ fell-awen anda ma tellam, wid akk i t-id-ittabaɛen, ittabaɛen leqdic-nneɣ. I d-nettawi ɣef lexbarat d isallen sya u sya. D ussan normal nettawi-t-id ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ussan akkin Remḍan, donc nettuɣal-d akka melmi waɛa ad d-neqqim, ad d-nawi isallen ineggura, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt n la JSK. Ihi akka, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra n temsal, yiwet n temsalt, ad d-nawi yiwet, ad d-nawi snat temsal, surfet-iyi, yiwet n temsalt ad tt-id-nawi, neɣ yiwet n taluft, tamsalt, neɣ taluft, yiwet n taluft ad tt-id-nawi ɣef la discipline. La discipline, lexṭiyat i d-ittilin d wayen yettabaɛen akkit, deg mi yebda ladɣa weḥric akini n tuɣalin n tilɣuɣa, ayen yeɛnan surtout la JSK. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni ɣef uheggi n terbaɛt la JSK i temlilit-ines ara d-yilin azekka dihina di Relizane. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam, ad nexdem kan akka un petit son kan akka d amecṭuḥ s lmuziga, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt. Bac kan ad ken-id-sfehmeɣ, imi ara nexdem akkagi passage, cwiya lmuziga, d ayennat, c'est pour faire des vérifications, bac ad nɛiwed les vérifications n wayen i d leqdic-nneɣ, est-ce que teffeɣ-d l'image akken iwata, est-ce que ileḥḥu le direct akken iwata, est-ce que le son, mais le son ar ɣur-i yezmer ad d-yeffeɣ mliḥ, ar ɣur-wen imi ahat ur d-yeffiɣ ara, ma tzemrem yiwen deg-wen akka, n wid i d-ikecmen yid-neɣ, akkagi srid, wiyiḍ ara iwalin la vidéo, bien sûr, ur zmiren ara ad d-inin, mais wid yellan akkagi tura, zemren ad d-inin d acu i walan di le son ma yetteffɣen akken iwata. Ihi, ad d-nawi, acuɣef ara d-nawi ɣef les questions de discipline, parce que ayen i d-yeḍran di temlilit akini n Celɣum Lɛid, akken teẓram, terbeḥ-d la JSK 3 yiswiyen ɣer 1 di Celɣum Lɛid, d yiwet tegnit n diri, yiwet tegnit n ḥercawen, anda yella-d yir awal sɣur, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg umkan. Donc, tanemmirt-ik, a Mass Yeɛla Seklawi, yenna-d le son il est bon, tanemmirt-ik. U lɛeslama-inek. Voilà. Donc, yella-d yir awal ɣef les supporters n Celɣum Lɛid, ɣef terbaɛt n la JSK, d ayen yessawḍen imir. Yeḍra-d wayen d-yeḍran, ladɣa ayen i d-yellan ɣef Buxencuc, neɛlen-t, nnan-as yir awal, d ayen i t-yeǧǧan yezɛef, ɛla ḥsab les comptes rendus i d-yeffɣen ɣef temlilit-ina. D acu kan, umbeɛd, bien sûr, nwala d acu i d-yellan diɣenni di la commission de discipline i d-issufɣen, bien sûr, tessufeɣ-d d acu i d-yenna l'arbitre, umbeɛd ḥekmen la commission de discipline, ḥekmen-d, ssufɣen-d, donc wwin-d des avertissements, rebɛa yemyuraren avertis, u Buxencuc, netta di tama-s, suspendun-t, donc ǧǧan-t arma d le 18 akini, ass n 18 akini, ad d-yili, i t-id-convoquin, suspendu, donc ur d-yettili ara i temlilit akini ara d-yilin azekka. Donc, le 18 akini, ad iɛeddi zdat la commission de discipline, d acu yellan, kul yiwen d acu la version-ines. Ass-akini, deg uɣmis Compétition, akka d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim deg uɣmis Compétition, Yarican, yenna-yas, ḥekmen fell-as, ḥekmen di la commission de discipline, ɛla ǧal yiwet n tteswira i d-yeffɣen di Facebook, i d-tessufeɣ la page yettwassnen, tessnem-tt tura, tessnem-tt s yir lxedma i txeddem i la JSK, d yir isallen n la JSK, d nettat i d-yewwin yiwet n tteswira anda d-yettbin yiwen, ur neẓra ma d Ben Xencuc neɣ d abɛaḍ nniḍen, yettbin-d mebɛid, la qualité n l'image tezmer ad tili c'est un montage, anda yerfed afus-is, yexdem yir afus, yir afus, ad s-nsemmi akka, yir afus, ar tama n le public. Ɛla ḥsab, donc, Mass Yarican yenna-d belli d takini i yeǧǧan Buxencuc, ɛuqben-t akkagi, ur yetturar ara azekka, ama iɛedda i la commission de discipline, ass n 18 ara tennejmaɛ, mbeɛd timliliyin ara d-yilin azekka akked slazekka, akka i txeddem la commission de discipline. D acu kan, donc, imi d-yewwi awal akini, la commission de discipline, mačči ḥaca aya i wen-id-nniɣ, tɛuqeb diɣenni ula d tarbaɛt n la JSK, ayen umi semman le conduite incorrecte. Conduite incorrecte n l'équipe merra, l'équipe n la JSK xedmen-as conduite incorrecte. I lweqt ideg i d-yenna ɣef wayen yeɛnan Buxencuc, Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d netta di la feuille du match ur d-yelli ara kra ɣef temsalt akini, ɣef temsalt n Buxencuc, di la feuille de match ur t-yessinyal ara l'arbitre. Donc, ad testeɛǧbeḍ amek ara d-teḍru wayakini. Est-ce que une photo ad tt-id-awin anda nniḍen les officiels ur tt-id-xdimen ara? Est-ce que la commission de discipline tesɛa lḥeqq ad d-tawi akkagi, ḥaca ma yella, ur neẓra ara, ma yella ṛṛabul nniḍen, axaṭer normalement la commission de discipline tettabaɛ ṛṛabul officiel, ṛṛabul s wudem unṣib ara tetbeɛ, d ayen ara d-inin les arbitres, d winna i d ara d-xedmen, i f ara ḥasben amyurar neɣ imḍebbar neɣ le public, même le public, akka teẓram, le fumigène, et cetera, ilaq ad yessinyali di la page, di ṛṛabul, donc la feuille de match, les arbitres imfaragen. Voilà. Donc, tagi d tamsalt ad testɣerbeḍ, tamezwarut, ma yella dɣa la commission de discipline ur tt-yewwiḍ ara kra sɣur imfaragen, wa testɣerbeḍ diɣenni, akken s-yenna winna, ma truḍ fell-as neɣ fell-i, wikini i d-yewwin la photo-yakini di yir isallen n la JSK, anda neqqar-as yir isallen, axaṭer tettawi-d ayen n diri, mačči di lfayda n la JSK i txeddem, ur tsemma isem-is la JSK, isallen n la JSK, netta dɣa d yir isallen n la JSK, la preuve attan tbeggen-it-id. En matière de presse, en matière de journalisme, lexbarat akka mi k-iniɣ, mačči d lexbarat, wikini, ça s'appelle de la délation, hein, yeɛni lḥaqiqa, la délation, s taɛrabt d abiyaɛ. Voilà, ad t-id-nini kan, ulac tuffra deg-s, deg wayen i nessen di le journalisme, neɣ yella le journalisme, il y a l'information, il y a ayen ur yellan le journalisme, ça s'appelle la délation. Voilà. D aya i d-yeḍran s la photo-nni, amek i tt-id-ṭṭfen, est-ce que diɣenni, ma yella ur d-telli ara la provocation, imi ahat ttekkin deg-s, ur neẓri ara, takini, ur nezmir ara ad d-nini, ad neǧǧ tilufa ar zdat, balak ad d-ibin d acu. Donc, voilà, tura mi ara d-nuɣal ɣer la discipline, ayen yeɛnan la JSK, nettat akked la commission de discipline, ilaq ad d-nawi ayen yeɛnan tuɣalin kan, les matchs akini retour, aṭas n les joueurs iwumi fkan les avertissements. Win imi fkan aṭas les avertissements, d'ailleurs, yezmer lḥal akka ar zdat ad yuqem, ad suspendun, c'est-à-dire ad yeḥbes au moins yiwen match, d Ṭaleḥ. Ṭaleḥ, avertin-t contre Sṭif, Nnehd akked Celɣum Lɛid. Tlata les avertissements, ad yernu un autre avertissement, bien sûr, il sera suspendu. Doumbia diɣenni averti di temlilit n Médéa akked Sṭif. Mansouri, Mdiya akked Nnehd. Donc, Geṭṭal, avertin-t Sṭif akked Biskra. Karrum, avertin-t di temlilit n Sṭif. Ben Sayeḥ, ula d Ben Sayeḥ, akken teẓram tamezwarut suspendun-t pour contestation, donc contre Biskra. Iruḥ-as yiwen lmatch ur t-yurar ara, u yesɛa un avertissement contre Sṭif. Uqasi yesɛa deux avertissements akka tura, contre Biskra akked l'USMA. Ma d Ḥerrag yesɛa un avertissement contre Biskra, Sidi Ṣaleḥ contre Biskra, Suyad, Ccixi akked Nezla, wwin-d les avertissements di temlilit akini taneggarut, donc, n Celɣum Lɛid. Voilà. Nutni akked, bien sûr, Buxencuc, akken teẓram, akked Ṭaleḥ. Donc, rebɛa les joueurs, Ṭaleḥ, Suyad, Ccixi, Nezla, wwin-d des avertissements di temlilit akini taneggarut. Anwi i sen-yefkan les avertissements? D Sulṭani. Sulṭani yefkan maximum d'avertissements, rebɛa les avertissements i ten-yefka contre Celɣum Lɛid. Ad nernu kan diɣenni takini la conduite incorrecte. La conduite incorrecte, acḥal tlata iberdan i d-tella tura ɣef la JSK. Neẓra d acu exactement conduite incorrecte, qqaren kan c'est l'article waqila 49, anda contre Sṭif, la JSK xeṭṭan-tt s 4 imelyan pour conduite incorrecte. Contre Biskra, conduite incorrecte. Contre Celɣum Lɛid, conduite incorrecte. Tlata i temlilin n tuɣalin, 4 imelyan chaque fois ara xellṣen. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini dans l'immédiat ɣef wayen i d-nwala. Nwala kan deg uḥric, bien sûr, deg uḥric amenzu, le match aller, Ben Sayeḥ i d-yewwin aṭas les avertissements. Pourtant, c'est un capitaine de l'équipe, donc yezmer ad yehder l'arbitre, ad ycontesti, ad yuqem, ad yessefhem l'arbitre, mais ttaken-as les avertissements. Ticki tura ad yili un avertissement pour le jeu, neɣ kac ḥaǧa, jeu dangereux, ayen ad yettɛedday, s-nini, ça arrive, un joueur ur yexdim ara, ur yurar akken ilaq, bien sûr ad t-xeṭṭin, normal, am netta, am les joueurs nniḍen. Mais ma yella deg wayen nniḍen, dans un autre cadre, winna ur ilaq ara, les contestations, ur ilaq ara les joueurs ad kecmen deg-s, ad d-ttawin les avertissements qui sont gratuits. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayagi, bɣiɣ ad teẓrem à peu près d acu i yellan, les arbitres i yefkan akka aynat, nniɣ-awen-id tamezwarut Sulṭani, di temlilit akini n Celɣum Lɛid, anda yefka lḥeqq-is i la JSK. Voilà, hein, rebɛa les joueurs avertis, plus Buxencuc, ma yella dɣa d netta, ma yella d netta, si c'est lui qui a signalé aynat akini le geste n Buxencuc. Ma d yella lmatch n Biskra, Buṭerɛa, Buṭerɛa, netta yexdem ravul ɣef Ben Sayeḥ, contestation. Donc, ad nernu kan la contestation diɣenni ad ixelleṣ 30 imelyan lxeṭṭiya. Donc, dinna, Buṭerɛa yessinyali Ḥerrag, Uqasi, Geṭṭal akked Sidi Ṣaleḥ. Wikini i yessinyali, ula d netta rebɛa yemyuraren i yessinyali. Tella diɣenni le même match diɣenni, conduite incorrecte la JSK, ad txelleṣ la JSK 4 imelyan, u tella-d diɣenni ula d Ḥamennad di le match akini i ssinyalin diɣenni, fkan-as donc une suspension plus interdit de vestiaire, et cetera. Ɛabid Carif, netta di temlilit n Sṭif i d-yellan di meɣres, akken teẓram, anda netta yefka les avertissements i Ben Sayeḥ, Kerrum, Dumbia, Ṭaleḥ akked Geṭṭal. Xemsa, xemsa imi yefka, donc le record d netta i ibaṭin. Voilà, plus conduite incorrecte de l'équipe. Donc, atni les arbitres i xedmen, i sanctionnin aṭas les joueurs n la JSK d wikini, contre Sṭif, contre Biskra, contre Celɣum Lɛid, c'est toujours l'Est. L'Est, dinna i d-tettawi tiyita qerriḥen n la JSK. Voilà, donc bɣiɣ ad teẓrem à peu près d acu les sanctions i d-yettilin, amek i d-ttilint, anwa i d-yettekkin akkit deg-sent, et cetera. Umbeɛd ad tent-id-naru di la vidéo-yakini melmi tfuk, ad d-nseddu akkit, u ntabaɛ chaque fois ara d-iffeɣ rrabul n la commission de discipline, ntabaɛ-it bac ad t-id-nawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ. Donc tura ad d-nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, bien sûr. Tamezwarut, ayen lɛali d ass-akini, ayen yessefraḥen, seg terbaɛt n réserve terbeḥ-d dihina di Relizane, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d tarbaɛt senior tewweḍ ass-akini, donc attan tewwi terza ɣer l'hôtel Mirador di Cclef. Di Cclef, Cclef d Relizane ur yebɛid ara aṭas, yeɛni, ad wen-t-id-iniɣ, yernu c'est du plat, c'est, donc, gar Cclef akked d Relizane, myaqrabent mliḥ temdinin akini, donc terza ɣer dinna la JSK. Neḍmeɛ, bien sûr, ad d-tawi un bon résultat sina. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ ad d-nawi un peu plus de détails ɣef temlilit akini. Tanemmirt. Donc, tura ma nuɣal-d ɣer temlilit-agi n Cclef, tamezwarut, d ass wis 26 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, ad d-nesmekti kan deg uḥric n lerwaḥ, neɣ l'aller, la JSK terbeḥ dakini Relizane tlata yiswiyen ɣer ulac. Tlata yiswiyen ɣer ulac, d yiwet n temlilit yesselḥa i teswiɛt-nni, Twabti, Buzid, Belḥma, Bucennab, voilà, d ass wis 9 n tilɣuɣa i d-yella. Donc, timlilit akini ara d-yilin azekka, donc, ad tt-isselḥu Meẓyani, Mennaṣer, Bendaɛas akked Xaldi. D wikini i d imfarayen ara yesselḥun timlilit akini n la JSK. Ad nesmekti kan diɣenni ad d-yili, donc, s lḥedd akini, ad d-yili deg unnar iwumi qqaren Ṭaher Zugari, di Relizane, ɣef 3 ɣir rebɛa ara tebdu temlilit akini, ur neẓra ma d-tɛeddi di tiliẓri neɣ xaṭi. Timliliyin, neɣ ma ad d-nawi anwa i d imyuraren i d-ikunvuki Ɛmer Swayeḥ, Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Geṭṭal, Cixi, Suyad, Ṭaleḥ, Dumbya, Ben Zayed, Ḥerrak, Uqasi, Lɛurfi, Mwaki, Waṭara, Ben Sayeḥ, Meddan, Nezla, Ɛerfi akked Nayet Salem. Donc, ɛla ḥsab akka i nwala ismawen n wid i d-ikunvuki, Buxencuc, bien sûr, ur d-ittekki ara, xaṭer suspendu, Diɣen nwala kra n yismawen n Wulf, ttikin-d, atan Ben Saḥa akked Manṣuri, tikkelt-agi ur ten-id-ikunvuki ara. Karum diɣen acḥal ayagi ur nwala ara isem-is. Di tama-s, Dumbia yeqqimen acḥal ayakini ur yurar ara, akk, atan yuɣal-d yisem-is dakini di les convoqués. Medden diɣenni i yeblisin acḥal n wagguren akini tura, donc ikunvuki-t-id, yezmer lḥal ad yurar. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akini. Timliliyin nniḍen ara d-yilin, bien sûr, le CRB akked l'US Biskra, reporté, axaṭer CRB ad turar deg yiḍ akini ɣef 10 n yiḍ, deg unnar n 5 juillet, nettat akked Lwidad n Casablanca, la Ligue des Champions. Ilaq ad d-tawi un bon résultat. Iḍelli, Sṭif akked l'Espérance de Tunis xedment ulac ar ulac deg unnar 5 juillet. Donc, timlilit tuɣalin ad taɛer ɣef Sṭif. Xas yeɛni tezmer diɣen ad d-terbeḥ dihinna. Donc, bac ad tkalifyi. Donc, CRB ass-akini, nettat akked Wydad de Casablanca. Ma d timliliyin nniḍen, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ass n wis 26, tella Lmuludya n Lezzayer ad turar d Nnehd. Nnehd, c'est la dernière cartouche-ines bac imahat ad d-terwel di le classement iwexxren ar deffir. Donc, ilaq ad terbeḥ. Ma terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, le podium iruḥ-as. Ça arrange la JSK. Lwidad n Tlemsan, nettat, dayen texdem la croix sur le maintien. Dayen ad teɣli, nettat i d taneggarut, ad turar nettat akked Larebɛa. Larebɛa, peut-être, ad teḍmeɛ ad terbeḥ di temlilit-agi-nni. Relizane ad terzu ɣur-s la JSK, akken teẓram. NC Magra, nettat ad turar d la JS Saoura. La JS Saoura, voilà, ma terbeḥ tihna, cwiya ad yeṣɛeb i la JSK. Balak Magra ad turar, ad tili réglo, akken qqaren, ma turar réglo, am nettat am Relizane. Ilaq ad urarent, il faut ad ilint loyales. Ilaq tirbuyaɛ ad ilint loyales, ad respectint l'éthique, ad urarent normal, ad rebḥent. Xas yeɛni qqaren nekkni le milieu du football i tmurt-nneɣ, imi ara d-awḍent akka timliliyin tineggura, ibeddu yiwen ssuq uzenzi les matchs, uznuzu les matchs, llant trebbuyaɛ, terbeḥ neɣ texṣer, ulac fell-as di le classement, ur tettagad ara la relégation, ur tettawi ara ar zdat le podium, donc ad tewwet amek ma yella ad fructifier, ad d-tessekcem kra n yedrimen. Neḍmeɛ ur d-yettili ara wayakini, mais c'est des choses wulfen-tent wid yettabaɛen le football di tmurt-nneɣ, wulfen timsal-akini, yettili-d uznuzu les matchs, uznuzu les joueurs diɣenni, voilà, yettili-d wayakini. Timlilit nniḍen, CSC akked Sṭif, le Paradou akked l'Olympique Lemdeyya, l'MCO akked l'USMA, le Chlef akked Hilal Celɣum Lɛid. Voilà. CSC akked Sṭif, bien sûr, ur d-tuli ara, xaṭer iḍelli kan i turar Sṭif, nettat akked l'Espérance de Tunis, xedment ulac ɣer ulac. Donc, voilà d acu i d le programme n wass-agi. Voilà, pratiquement d aya i d-ḥawceɣ i wass-agi-nni. Mazal ad d-nuɣal ɣer zdat azekka. Ass-agi-nni daɣen iḥerṣ-iyi-d lḥal, d ayfi ur d-heggaɣ ara akkit les données nniḍen, leḥwayeǧ i bɣiɣ ad wen-tent-id-awiɣ. Ad d-nuɣal azekka di lmend le match-agi-nni i d-itteddun. Balak ṣṣbeḥ déjà ad d-nexdem un direct anda ad d-nawi kra isallen i nwiɣ ad d-awiɣ fell-asen awal. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nawi kra kan, kra n isallen deg yidles, ma tebɣam ad sen-id-teslem. Ad nfak s kra n yisallen deg yidles, tamezwarut, ussan-agi n Remḍan, bien sûr, ttilin-d les galas, aṭas imekwan i d-ttilin, gar wid ara d-yilin, ma tebɣam, ken-id-xebbreɣ, tamezwarut di Tizi Rached, yella dinna, la place la statue n Laimache Ɛli, dinna, rrif uxxam n tɣiwant. Donc, ass-akini ɣef 10 n yiḍ, ad yecnu Remḍan Meccac. Remḍan Meccac d yiwen unaẓur yettɣennin akken itlaqa, mlaleɣ-t-id, sliɣ i tuɣac-is, vraiment, c'est un jeune icennun akken iwata. Ma tebɣam ad truḥem ad t-teẓrem ɣef 10 n yiḍ ass-akini dinna, di la place statue Laimache Ɛli di Tizi Rached, d akini kan rrif temdint n Tizi Uzzu. Ɛla ḥsab yiwet l'affiche i d-yeffɣen di Facebook, Ayt Mengellat Lunis ad yecnu ass-akini, yecna ussan-akini, iḍelli neɣ s iḍelli, yecna deg Uqbu, anda aṭas n wid i yerzan bac ad t-walin. Ayt Mengellat ad yecnu normalement ass-akini di la salle Atlas. La salle Atlas, uqbel ad yecnu diɣenni deg winat i l'Opéra d'Alger ass n 18 akini. Ma deg Iɛeẓẓugen, ass-akini ad yecnu Rezqi Waɛli akked Ǧamal Kalun, d sin inaẓuren d ilemẓiyen. Rezqi Waɛli melmi kan i d-yufrar, ladɣa di le concours-nni i xeddmen tilivizyu n Lezzayer. Ma d Ǧamal Kalun, meɛruf s tuɣac-ines moderne, s l'arpège, yetturar akken iwata, s tuɣac n leɛqel, s leɛqel yetturar, cebḥent s waṭas. Donc, ad cnun akken i sin yid-sen ass-akini deg Iɛeẓẓugen, di l'annexe, la maison de la culture n Tizi Uzzu. C'est une annexe, d'ailleurs, qqaren-as l'annexe Mulud Mɛemmri, donc deg Iɛeẓẓugen. Voilà. Ad d-nettuɣal, mazal ad d-nsawi kul ma yella kra, ad ken-id-nxebber fell-as, voilà. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.